Supe nok mari ambek gapo ni? Nok mari tunjuk gapo ni? Alhamdulillah nah. Hok Supe dok tunjuk wi tengok ni, ore panggil kato pohong kuca ataupun ภาษาไทย dio panggil kato กุยช่าย. Ni nah, bau dio tu mekek sangak weh. Pohong kuca ni, ore Malaysia panggil kuca Cino, กุยช่าย Cino pun ado. Tapi ore Melayu Tani kito ni panggil pohong kuca. Ore hok jadi deme daroh ataupun ไข้เลือดออก, deme keluar daroh tu nah. Ore Taning, ore Jala kito dio panggil deme keluar daroh, ไข้เลือดออก. Hok keno ketek nyamuk, pah tu tubek jadi nyakek deme keluar daroh kok bulu romo tu. Kebanyoke bo deme goning ni, bo deme daroh ni, dio nok buak wi daroh meroh kito tu kure. Make daung kuca ni banyok-banyok, dio nok tamboh daroh meroh kito wi cepak-cepak. Alhamdulillah, sabek tu ore hok deme daroh, keluar daroh ataupun ไข้เลือดออก, make bate kuca, daung kuca ni wi banyok-banyok, insya-Allah. Amin.